Na dangdang na khempeuhte sangin kua it pen na hi hiam? Tuni Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 14, a neu 25 pan 33na sungah Topa Jesu in ah a nu, a pa, a zi, a tate, a tute, a sanggam numeite, a sanggam pasalte le amah mah nangawn a kimuhdah kei leh ka nungzui suak thei lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in ah na gen giap mawk hi. Tua banah a singlamteh pua in ka nung hong zuih kei leh ka nungzui taktak suak zo lo ding hi, na ci lailai hi. Khat leuleu ah a neih a lam khempeuh a piakkhiat ngam kei leh zong ka nungzui muanhuai suak zo lo ding hi, na ci sawnsawn lai hi. Hih munah bang mu i hiam cih leh mudah cih kammal i mu hi. Mangpau in ah hih Lai Siangtho siamte in ah hih munah Topa Jesu zat kammal muhdah cih kammal pen i nu i pa i sanggamte hong mudahsak hi lo zaw in, prefer less, it lo zaw deuh ding, ahih kei leh it zaw lo ding cih deihna hi, ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah hong theisak hi. Pasian sangin ah na dang nate na it zawk leh, mi khat peuhpeuh na it zawk leh Topa Jesu nungzui muanhuai suak zo lo ding cihna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Piancil Lai Siangtho i et tak ciangin ah Pasian in ah mihingte hong piansak tungin ama lim le mel a sun ngiat dingin ah, amah mah tawh a kibang ngiat dingin ah a hong bawl hi. Ama tanu tapa a suak dingin ah a hong bawl hi. Lam khat pan ci leng piansaknate khempeuh, ganhingte, Pasian in a piansaknate khempeuh sung panin ah a it penpen ahi mihingte pen ama lim le mel sunin a na bawl ahihna thu i mu thei hi. Tua ahih manin ah mihingte hampha lua ahih manin, Pasian itna sungah nungta in pumkhat suak lua ahih manin, dawimangpa nangawn in ah haza liang hi. Tua ahih manin ah gulpi lim le mel sunin ah mihingte na khem hi, ci-in ah Piancil Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua bek tham loin ah Pasian in ah mihingte bangzah takin hong it hiam? Mawhna sung hong tunpih i nu masa i pa masa Adam le Eva te mawhna hangin, mawhcilna hangin Pasian tawh i kilamnatna panin ah Pasian in ah hong it teitei, pammaih hong sa teitei ahih manin, khat bekbek a neih, a it mahmah a tapa a neihsun nang le kei a dingin ah hong piakhia lai hi. Tua in ah tehpih a om lo, mong a nei lo Pasian in ah nang le kei mihingte hong itna ahi hi. Tua banah Pa Pasian hih zahtak hong it mah bangin ah Tapa Pasian Topa Jesu in zong nang le kei nakpi takin ah hong it hi. Hong itna hong lak hi. Pa Pasian hong sawl, Pa Pasian i deihna thu a manna maimai bek hi loin ah, amah le amah kiniamkhiat tawmin ah mihing suahna hong la-in, mihing bang tektekin ah hong nungta in, gimna hong thuakin, singkhuam tungah a nuntakna paikhia in, a sisan hong luanin, mawhna sal panin ah hong suaktasak Pasian Tapa Topa Jesu ahi hi. Pa Pasian le Tapa Pasian i hong itna tehpih om lo hi, teh nading om lo hi. Mong nei lo hi. Tua in ah bangzah takin ah Pasian in nang le kei hong it mawk hiam cih i mu thei hi. Pasian in ei mihingte hih zahtakin hong it ahih manin, ei mihingte in zong ama tungah i it thup ding, amah bek mah i it pen ding Pasian in deih hi, lamen hi, lunggulh hi cih tuni a thakin ah i phawk ding zong i deih hi. A zenzen in ah Pasian sang mihingte maw, ganhingte maw, van le zan maw, ahih kei leh na dang khat peuhpeuh na it zawk khak leh bang tawh kibang hiam cih leh Pasian piansak nate a bia, milim bia tawh kibang hi. Tua ahih manin Topa Jesu in nungzuipite tungah, no kua, ahih kei leh bang it pen na hi uh hiam? Ka nungzui muanhuai na suah theih nadingun kisitel un, a na ci ahi hi. Tua munah sum le pai maw, neih le lam maw, min le za maw, gualzawhna maw, minthanna maw, na dangdang nate sangin ah Pasian i it zawk kei leh Pasian tanu tapate picing kisuak zo lo hi cih tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu kammal sung panin ah i mu thei hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah, i Khristian nuntaknate sungah tuni nang le kei hih zahtaka hong it, nang le kei hong siam, hong piangsak, hong nungtasak, nisim naisim in ah an nek tui dawn ding hong sik, i natna i satnate kawmkalah damna hong pia, a tapa khat bek a neih sunsun hong paisak in ah hong tankhiasak, it tawp a hong it, hong it penpen Pasian tungah a it thup dingin ah tuni nang le kei Topa Jesu in ah hong zawn kik hi. Tua ahih manin hong siam Pasian tungah it thuk kik in, na dang na khempeuhte sang, mi dangdangte sang amah a it pen Pasian tanu tapate i suahzawh nading i biak Topa nang le kei lungtang sungah itna bulpi hong pia ta hen. Itna kip tawh hong tuam ta hen. I biak Topa mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.